Музафар Алимбаев. Ана тілін тағзым. Ана тілі біздің туған анамыз. Анамыздай сыйлап, бағып қағамыз. Ана тілін бағаласақ, қалай біз ұзымыздың сондай болмақ бағамыз. Ана тілін кім аялай білмесе, анасынан бізген ұл деп қараңыз. Казахский язык я начала изучать с первого класса. В настоящее время я развиваю казахский язык все больше и больше.